gelap kan kawan, udah mau malam. Dua, tiga, mendidih mendidih. Kita buat tempatnya dulu ya, tempat wadah untuk masak. Oke. Kita pindah ke dalam kan kawan, angin di luar kuat sekali, apinya tidak bisa menyala, jadi kita coba masak di dalam ya. Di luar anginnya terlalu kencang kan kawan. Tuh, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 9, 10 kawan-kawan. Luar biasa. Jadi rencananya nih kawan-kawan, kita masak dulu telurnya. Setelah masak kita kupas, lalu kemudian kita tumis menggunakan sambal. Oke. Oke kawan-kawan, bagus kawan-kawan apinya. Nih lihat kawan-kawan, apinya gede nih. Sepertinya telurnya akan cepat matang meskipun tidak ditutup ya. Jadi kita masak telur 10 nih. Wah, lumayan kawan-kawan buat mukbang kata orang kota sih. Kata orang kota mukbang. Kata orang kampung makan ya makan. Apa kata mukbang? Pancinya penuh tuh kawan-kawan. Lumayan telurnya 10. Dan setelah menunggu beberapa menit, sepertinya telur kita sudah matang kawan-kawan. Dan kita akan segera mengangkatnya, lalu mengulitinya, mengupas kulitnya, dan kemudian kita sambal. Oke. Lihat nih airnya. Saking panasnya tuh kawan-kawan. Mendidih. Artinya. Oke kawan-kawan, kita angkat dulu.
Oke kawan-kawan, kita lanjut. Iya, meskipun tanpa api kayaknya bisa matang ya. Oke. Kawan-kawan, kita turunkan telurnya. Oke kawan-kawan, waktunya kita angkat. Bahaya kawan-kawan. Nanti caranya angkatnya gimana kawan-kawan? Caranya angkat ini kawan-kawan, kita parang. Oke, hasil. Delicious. Kita tuang langsung. Waktunya kita mukbang kawan-kawan. Oke, waktunya kita mukbang. Sudah mau malam kawan-kawan. Mantap kawan-kawan, enak. Kawan-kawan,
Set banget kawan-kawan, pedas. Terakhir kawan-kawan, telur terakhir. uh Sampai ketemu sebentar malam kawan-kawan. Ini sudah malam, udah gelap kawan-kawan, udah mau malam. Oke, sampai ketemu sebentar malam. Kenyang banget, pedas.